Quando un giocatore arriva da un paese straniero, tra l'altro come tu hai fatto il campionato georgiano e russo, ecco, si dice che c'è grande difficoltà in questo periodo, sapendo che arrivavi in Italia, lo hai studiato o hai sfruttato qualche tua conoscenza? Chi ti sta aiutando a capire come sarà il calcio italiano e quindi come dovrai fare tu e in quanto tempo pensi? როდესაც უცხოეთიდან მოდიან, ანუ კონკრეტულად საქართველოდან ლაპარაკობენ, რუსულად და ქართულად. შენო, ანუ რას ფიქრობ, იტალიას რამდენად შეგიძლია, ანუ იტალიური, ანუ თუ ყავს ზოგადად ოფინო და თუ შეგიძლია, ანუ იტალიური თო რამდენად შეგიძლია, ანუ სწორედ მიმართო, ისწავლო, ანუ იტალიური ენა მას გულისხმობდა. უკვე დავიწყე სწავლა და დიდი იმედი მაქვს, რომ რამოდენიმე თვეში მეკეთებ ამისთვის და უკვე დავიწყე სწავლა. Russot laparacov? Sì. Ho cominciato già a studiare italiano e penso che imparo bene, voglio parlare molto molto bene italiano e parlo anche un po' di inglese e un po' anche russo abbastanza bene. Intendeva dire quando lui pensa di capire bene i meccanismi del calcio italiano, quando potrà secondo lui prendere იტალიურს, ანუ რა დროში შეგიძლია ის შენი აზრით, ანუ რა დროში შეიძლება იტალიური სწავლასო? სწავლას ალბათ 3-4 თვე დამჭირდება ჩემი აზრით, თუ უფრო მეტი არა, მაგრამ სიტყვის ფეხბურთში რაც საჭირო არის, თითქმის ყველაფერი ძალიან მარტივია და მალევე ვისწავლე. Penso che 3-4 mesi ho bisogno sicuramente di imparare almeno minimo quello che parole tecnici e quello che serve calcio, voglio imparare molto più veloce, voglio parole tecnici di calcio.